Umasipala ombhaxa weNelson Mandela Metro waziwa ngezoqoqosho eMpuma Koloni. Kodwa ungaziswa kwenkonzo luntwini yona ngxaki lomasipala. Yiminyaka uBrendan Finis ehlala apha eBethelsdorp. Uthi inkonzo zoluntu azizi apha. Bahlali bomnyameni njengoko izibane zasesitalatweni zingasebenzi nendlela ezineziginqi. Uthi nangona kukho imbalela, iimpompo zisavuza amanzi ade afike kuye endlini. There's no service delivery going on here, and the residents do have reason to be frustrated. Councillors are getting frustrated with us, but we have reason to be frustrated. Le ngxaki ayikho seBethelsdorp kuphela. Abahlali bale metro bathi bajona ingxaki ezifanayo. Esinazi ii-potholes mostly eMotherwell eNew29 nayo ingxaki yamanzi. Amanzi asasibetha kakhulu, mandithi ibhayi lonke lisakhala ngamanzi. Enye nenye noko ndisancoma kumasipala wethu ombhaxa weNelson Mandela Bay, and baba nothi bajonge kakhulu kwezinto ezibakanyileyo zamanzi nee-potholes. Indlela zethu noko azikhontle kakhulu, umasipala bonojonga kakhulu kuzo ndingavuya kakhulu. Umasipala uthi bayazilungisa izibane zasesitalatweni. Contract yona uba sesayitini ingxakana ke besinayo kuba besiku-lockdown stage 3 and 4. Into eyenzekayo ke ngoku besingafumaneki materials for into bangaba zizokwazi usebenza isi contract. Noko ngoku material ifumanekile, so basesayitini ndithetha nawe nje. Abahlali bathi bafuna kubekho uzinzo kulomasipala kwaye konyula abaphathi bazolungisa ingxaki ezimelana lomasipala. Ndingulerato Fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.